Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорт сүгүрүйээччилэрэ. Бу сырыыга ааспыт ыйга буолан ааспыт чемпион кубогар тыас таһаарбыт, хапсаҕайга уонна тааска бастаабыт Алексей Ефимовы кытта билсиэхпит. Алексей, здорово. Здорово. Хаттан кэллиҥ? Кэлэн, бэһэ кэлэн. Кэлэн уже дьарыктан охсубуту. Дьарыгы өттү хадьоп. Хас күн дьарык. Төһө өр сынньанан баран дьарыктан хаалаат? Кубок кэннэ дии. Кубок кытта. 2-3 хонук сынньаммытым. Тэн bir кросстугун. Кросстаабытым. Восстановительный дьарыктар оҥорбутум. Оны сразу киириэххэ наада диэммит. Туругум еще bir халгы барыхха наада диэн дьарыктана дьоммуш. Киирэн Кыраһылай баар эрэр тулуйуохха наада кырыт. Аны бииринэн тухти. Манчаарат буора балыкта. Оны улуумааттан киирсихтаахпын. Свыше. Манчаарга эмиэ киирсэҕин? Киирсэбин. 16 иһигэр киириэхтээхпин. Путевкалар иһин. Бигэ төрөппүттэр бэһиэбит. Биһиги кэҥэтиилиҥҥэ аан бастакы оҕобун. Ийэм Изамира Егоровна туох образование экономиһа үлэлиир. Аан буоллаан Ефимов Иван Пантелеймонович диэн. Кини эмиэ бэйэтэ бэйэтигэр да үлэлиир, эмиэ туох оскуолаҕа да үлэлиир диир курдук рабочийда. Это мин оҕо саам бэйэбин өйдөхпүттэн эбээлээх эбэр иитиллибитим. Көрөдөхпүттэн. Аҕыйах кэм ийэбэр олоро сылдьыбытым. Бастакы кылааспын Муома центрыгар киирбитим. Онтон кыһыныгар бастакы чиэппэр кэннэ уже эбэлээхпэр көһөн барбытым. Онно онно уже до конца үөрэммитим. Бу спортка эйин ким ирдээн аҕалбытай? Ким бастаан үөрэппитэй? Там бастакы тренерим Черов Константин Гаврилович диэн этэ. Хомойуом билин би кэккэбитигэр хоох. Там тустуу тренер этэ кини. Бастаан эмиэ тустуута хаалаабыт. Бастаан хас биирдии дэриэбинэ оҕолорун курдук этэ. Урукку кэмҥэ бары тустууну хаалаабыт буолла дии. Бары да тустуу буолла. Мин эмиэ онтон хаалсыбатаҕым. Тустууга киирбитим. Константин Гаврилович угуйан дьарыктаан ыҥыран аҕаллаҕа дии бастаан. Кэлбитэ дэрэ тустуохпун сөбөбүт. Бастаан бастыы күрэхтэһиибэр дьарыга уһук тиийбиппин дии. Киһи тиийбэт диэн, оҕо тиийбэт диэн. Константин Егорович дьиэбэр кэлэн ыҥырбыта олох. Күүһүнэн дьиэбитэ диye курдук. Хата дьарыга уһук киирсиэхпин дии-дии. Барбыппын диибин. Тэн куһаҕан оҕото киирсибитим бастакы сиригэр. Начальный класска толору тустуунан дьарыктаммытым. Эрээри төрдүс класска травма ылбытым. Кумурҕаммын тоһуппутум. Мэник киһи дьон, оҕолор буолах битте. Мэник баай этибит, дөббөннүүр этибит, сүүрэр көтөр. Оннук биир түгэҥҥэ хомурҕаммын тостутуйабын. Ол кэннэ өр баай тохтообутум, короче. Ыддьар этэ дөлбү, улахан класстык. Онтон хомойуох иһин тренер да хоккулаабыта, сөптөөх дьарыктыыр. Физкультурадан учууталлара дьарыктыыр курдук этэ. Да. Вообще хоккулан ылбытын өйдүүбүт. Тустуу секцията. Онтон ахсыс класска быһыылаах. Хаҥа тренер кэлбитэ. Черемкина муос Блин, күтүөтүм. Эдьиийим кэргэнэ. Кини кэлэн кини ол Черемкина муос туох буолла Игнат Андросовтааҕы Тимур Пестревтааҕы чаҕылхай класс баар дии спорт школа Чурапчы. Олорго тэбиигэ үөрэммит буолан кэлэн аҥа сүүрээнин киллэрбитэ диэххэ аҥа дьарыктары онно сөбүлээн барбытым тустар тустуум хайдан барбыта. Уолаттар тахсан барбыттар. Төрүт көрүҥнэригэр хайдах кэлбиккиний? Да, студентник кэлбитим, оскуоланы бүтэрэ. Дьиҥэ тустук буолуохпун баар этим, оскуоланы бүтэрэ Биир момент баара, уорга эти тренерим уорга кэпсэппит этэ. Ылаллар диэн тохсус кылааһына. Тохсустан устулуолаа этэ. Икки этибит онно. Икки бүтэһигэр икки эрэ буолан хаалбыппыт дьарыкта. Тустуу дьарыгар. Биир уолум киирбитэ уорга. Мен була дьонум биитэ ипахара аккаастаан испиттэр этэ. Хаастын? Аккаастаан испиттэр этэ. Барбат. Там наагымай бүппөйдүбүн. Ханааҕа да былларбытым. Там мечтам диэн атаам дьоччолорго. Тустукпун наһаа баҕарар этим. Онтон хадара арга этик тайан барбытым хадара спорттан. Уже поттардым диэн дирит лочолор. Ол да боллар бир спорт эдкетигер бар буллам. Деревняга тух булла. Бартыга кытта бу. Оҕолор. Оҕо аяк биэмэн. Ыһыахтарга. Ыһыахтарга, волейболга, футбол. Футболу үксэ өнүүр этибит. Мин дьиэм таһыгар оромна полялаа этибит манна. Уулуссаҕа. Онно хас бу саас буоллар вообще хаар ууллардылар. Түннэри күнүстэр өйдүөр курдук. Многоборьеҕа хас тыллаахха? Уһайта холонон көрбүтүм. Та студентны кэлэн баран чисто бэйэбэр дьарыктанар ди. Неделя үстэ дьарыктанар этим. Bir чөл олоҕу тутуһар этим. Наһаа бэйэм улахан спортсмен курдук көрбөт этим. Уже хаддара эттэхэ сыа токуйдуурум буолар оччолорго. Уже онно хайыр этим. Биир көрүҥүнэн дьарыктаныкпын баҕарбат этим. Туохха киирэн көрбүтүм, легкая атлетика манна трюкка дьарыктан көрбүтүм. Хаддара наар бииринэн дьарыктаныкпын баҕарбат. Мин бартаатыкпын баҕарар этим. Оҕо да дьананнык этим Максим Тихонов функциональное многоборье диэн дьарыгын аспыта. Хада бу миха бассыһык диэмин киддаамды. Кроссфит чаччинен дьарыктаан барбыт. Онно хим барытынан дьарыктанан бу. Тимир көтөҕө, хүүрээҕин көтөҕө. Онно онно сылаҥар дьарыктаммытым. Максим чаччитинэ. Онно саас многоборье тугар холонон көрөр эппин диэн киирбитим. Алексей Антон бу биһи клубпут 2015 сыллаахха тэриллиэҕиттэн диэххэ сөп. 2016-ттан 17-ттэн уже Боотур клубка киирэн дьарыктаммыта. Кини бэйэтэ Муоматтан төрүттээх, оннуттан билигин Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ үлэлии хамсыы сылдьар. Ол курдук онтон туга бу кэнники сылларга кини олоро Тааттаҕа олорор буолан дьарык өттүгэр эмиэ улахан моһоллору үөскэтэр буолла дии. Ыраахтан сылдьан былаанынан дьарыктанар курдук буолан тахсар. Оны өр кини 2017-ҕэ мин өйдүүрбүнэн Хаҥалас улууһугар Дыгын сүүмэрдии түһүмэҕэ ыытыллыбыта. Ол онно эмиэ бэйэтин сүрдээх чаҕылхайдык көрдөрбүтэ. Холобура, таас көтөҕүүгэ сүрдээх ырааҕы дьэн эмиэ дьон сэҥээриитин ылбыта диэххэ сөп. Онтон ыла биһи кинини мини таас боотур диэн ааттыыр буолбуппут. Кыра таас боотур диэн. Кини оччолорго оттон сиһин этэ улаханнык ситэ илик арыы кыра ыйааһына иһин кыра этэ буоллаа диэн. Билигин буолла оттон билигин көрдүбүт бу кини хайдах курдук оттон эт-хаан өттүнэн сайдыбыта. Буһан хатан бу өр уонча сыл уонтан ордук сыл буолар буолаа дии. Уонча сыл бу многоборьенан дьарыктанан кини бу сыал-сорук туруорунан холобура эмиэ биир күүстээх киһи холобур оҥостор ыччата буолан тахсар. Санаатын түһэрбэккэ бу инники сыалын көрөн бу чуолаан Дыгын оонньуутугар кыттар кыах кыахха киирэргэ, турукка киирэргэ дьаныһан туран дьарыктанан билигин холобура кини икки сүүмэрдии түһүмэх кэнниттэн 15 иһигэр баар. Онон билигин этэҥҥэ буоллаҕына муус устар ыйыгар 12-13 чыһылаларыгар Чурапчы ыытыллар үһүс түһүмэххэ этэҥҥэ үчүгэйдик кыттар түгэнигэр кини бу туруоруммут биир сыалын холобура Дыгын оонньуутугар киирэн үс хатын түһүлгэтигэр кыттыыны ылыахтаах. Оны кэнники урук ити эппитин курдук таас көтөҕүүтэ кини үрдэ үчүгэй этэ. Уонна бу хапсаайдаһан тусту. Хапсаайдаһан хапсаайыгар эмиэ бэйэтин көрдөрбүтэ. Ону уолаттар эмиэ таптааннар Боруус диэн ааттаабыттара. Холобура ол ол чэрчитинэн диэххэ дуу, холобура ити ааттарын, таптал ааттарын кини бу кубокка, Бороҕоҥҥо дьон-сэргэ ортотугар итэҕэттэ диэххэ сөп. Таас көтөҕүүтүгэр уонна хапсаҕайдаан тустууга бастыыр миэстэҕэ тахсан. Онтон биһи үөрэбит Алексей маннык сайдан иһэриттэн уонна бу кини сүүрүүтэ кэнники кэмҥэ үрдэҕин эбилиннэ диэххэ сөп. Холобура ааспыт отборга эмиэ бастакы отборга триумфка үрдээх үчүгэй сүүрүүнү көрдөрбүтэ. Бу Бороҕоҥҥо да үчүгэй эмиэ инники күөҥҥэ сырытта диэххэ. Кини онтон биир ырҕатар көрүҥэ атах оонньуута буолар. Үс төгүл үс тутумугар онтон эмиэ биэһэн, биэһэн эргит аттыгар сылдьар дьон. Онтон майгыта эһигинитэ хайдаҕай атыттартан уратыта диэн? Сүрдээх хэмэй уол диэн бэлиэтиэххэ сөп. Доҕотторун кытта түрдээх үчүгэй сыһыаннаах дьону кытта сэмэй диэн саха киһи саха киһитин сиэринэн сылдьар уол диэн бэлиэтиэххэ сөп. Хас биирдии күрэх иннинэ иһин биир спортсменнар да өйдүүллэрэ буолуо, билэллэрэ буолуо. Киһи хороҕор хатааны утуйбат, үчүгэйдик утуйбат. Түүн ортото дэлби хордонон утуйар. Дэлби хайаан көрөҕүн бу, оҥорон көрөҕүн бу төбөҕөр визуализациялаан хайдах бит токуйдугун буту стратегияҕын дии курдук. Жеребьевкаҕын хайбылах жеребьевка даҕын токуйдугун былаанныгын. Соннук курдук турукка киирэҕин уже күрэхтэһии атмосфератын ылынан бараҕын. Сорохтор курдук наһаа ыры истибэппин холобура. Тоҕо наоборот миэхэ мэһэйдии курдук. Эппиттэн бир бэйэм маннык атмосфераҕа халгыныгар чувствуйдааммын киирэбин быһа. Өбүгэлэрбиттэн үрдүк айыларбытты көрдө бастаан. Хадары өбүгэлэрим күс көмө буолар дьаллар диэн эппинэ хамна билэбин. Чувствуйдубун. Отон тугу үлэлиигин хамныгын уонна үлэҕин кытта хайдах дьарыккын дьөрөлигиний? Бу студенттан бүтэн баран армия барбытым. 19 сыллаахха армия барбытым. Сүүрбэ сыллаахха кэлэн бараммын Тааттаҕа Тааттаҕа барбытым. Кэргэним дойду. Онно тиийэн араас сиргэ үлэлээбитим бастаан кыралаах. Онтон дьэ Дмитрий Прокопьевич Рахлеев баһаарынай час туга буолбут, начальник буолбут. Кини ыҥыран үлэҕэ киирбит баһаарынай час. Государственный пожарная служба этэрээтигэр 32 нөмерден Таатта гарнизонугар үлэлии киирбитим. Графигын хайдах? Графигын хайдах? График сутка через трое дня. Биир сутка үлэлиибит. Үс күн дьанар. Мен бир бэлэм буолабыт хынньанар күммүтүгэр. Туох баҕар буолан сөп улахан баҕар буоллаҕына бары хомуллан тиийэбит диye курдук. Лохалыы мулаҕына тохсунан Ефимов Лоханы бастакыбын 2016 сыллаахха орто дойдуга көрбүтүм. Дыгын отборочныйыгар. Онно улаана хэттэ онун килэлээҕин этэ. Та бастакыбын көрөр мула. Оччолорго Иван Прокопьевич саҥардыы Боотур диэн тэринэн уолаттары дьарыктаан онтон киэстинэр эбитэ. Онно тааһы дьибитин өйдүүбүн. Сүүстэн тахханы. Оччолорго буллаҕына тааһы сүүстэн таһарар тоҕо этэ маннык. Күстээх дьоннука кэстээн уже. Онно буллаҕына улаханнык харах быраҕыллыбыта. Бу күстээх уол кэлбит эбит диэн. Бастакытын ол онно көрбүтүм. Онтон Тааттаҕа көтүөттүү кэлэн Тааттаҕа үлэлиир этим баһаарынай чааска. Ол онно многоборец уол кэлбит диэн буолбута. Боотур уола кэлбит. Буут Боотур диэн фасадтаах. Буут Боотур диэн. Онно футболлуурун сөбүлүүр. Футболлуу дьон көссүүппүт оттон потом. Онтон хыйа баайы курахтыһыларга наар көссөр этибит. Онтон хыйа баайы маннык тоох таах кэпсэтэр этибит. Онтон Таатта тиийэн бараммыт уже маннык чугастыы кэпсэтэн халааппыт. 2019 да хосту 19 туун аҕыс тыллааха. Онтон уже дьарыктанан мин куоракка киирбитим. Оттон манна кэлэн бу Николай Матаннанов, Иван Прокопьевич та тэҥҥэ сылдьаллар бары. Онно эмиэ уолаттар кытта кэлэ тэҥҥэ дьарыктанабын. Леха хапсаҕайы таһыл-таһыл эбиллэн иһэр. Тэбэҕэ та көргө полу күрэхтэһиинэн эбиллэн иһэр. Тааһа даҕаны, туга даҕаны. Дьарыкка пахар, жестко пахай диир вообще. Топпот хаһан даҕаны. Өссө үрүөххэ, өссө үрүөххэ дии ык-тык буолар олох киһини. Уһун тыыннаах аха. Муннар выносливай бочинардаах. Оттон үчүгэй характер, мин санаабар үчүгэй качество дьаһаныыбын именно пахайдыыр. Киниэхэ пахайдаан кэллэ дьаһаныыбын бу результат. Именно туох талаан ин туох ботах генетика чисто хара күс. Труд, труд, труд. Диэ курдук. Тоҕус томторго наар киссэбит, хайыбыт. Ана Леха наар кыһыра этэ. Төрдүс буолар. Ата мен кэннибитен мин буолар этэ. Ана кыһыйар, абарар им була. Аны уол Яханабар дьарыгын туга дьэ кэлбит быһала бүгүҥҥэ киирэрэ. Бириэмэтэ кэлбит. Аны еще бадык быйылтан үс хатыҥҥа көрүөхпүн мааран уолу. Тон наһаа шей буолата тиэммин уолбар ыалдьан көмөлөһөн тон уу аҕалан массажтаан бэрт буолата көрүөх. Тон көрүөм диэн эрэнэбин. Тон баҕарабын онно кыайыыны. Дыгын оонньууларар тиэлик буоллаан дии пока. Ону түһүлгэни баран көрөөччүн да буолар кэмигэр хайын аайы. Былырыын секундааннаабытым даҕаны, көрөөччүбүн даҕаны. Ол ынырык үчүгэйдэ туга энергетиката. Умуйуйун пока тиэликпит наар кыл мүччү хаалаан алабын диэххэ Там быйыл этэҥҥэ буоллаҕына чэ долгуйбаппын уже опытым элбэх диэххэ тоҕус да томторго кыттыбытым онно төрдүс миэстэ буолбутум. Тоҕус томторго. Тоҕус томторго икки төгүл төрдүс төрдүс бэһис. Төрдүс бэһис буолбутум. Саҥа кыл мүччү. Наһаа баҕарабын дөрүҥҥэ Уже бу студенный дьон многовременно хаалаабыт кэммиттэн уже сыал туруорбут. Оттон араас ыарахаттар бааллар. Тохтохпун да тохтуу да сыспыты санааҕа да ылларар этим. Ыарахаттар элбэхтэр. Хаан да киһи суола туга чэпчэки буолбат буолла. Онтон Маска чемпион кубогар хапсаҕайга уонна тааска бастаатылар. Ол эбиллии баар буолар. Хайдаҕа Эрэллэх кэлэр буолла мин кыайыан дии. Уже бэйэм көрдөрүөхпүн наада дии. Кэлэбин. Хаан да оннук бэлэмнэнэ дии кэлбэппин. Мин бикки сирди кэлэбин. Оны хата түһүлгэм тусхойда. Онтон онтон эрдэрэ кынаттарым сылааттылар дип хайып. Мен уже кэмим кэлэн эрэ чустаатаам. Мин кинини кытта эрдэ күрэхтэһиилэргэ көрөөччү. Многоборец баар диэммин, а так үчүгүйдүк ааспыт сылтан билсэр буолбутум. Ааспыт сылга бүтэһик отбор кэннэ үчүгүйдүк кэпсэтэр буолбут, модуҥҥа тэҥҥэ дьарыктанар буолбут. Онно мин ол хаҕана Чурапчыга үөрэнэр этим буоллаа дии. Онно үөрэнэр кини тааттаа дьарыктанар буолла. Куоракка кэллэхпитинэ тэҥҥэ биирдэ дьарыктанааччыбыт кэпсэтэн. Фанат баа уол. Тааттаттан Чурапчыга миэхэ дьарыктана кэлээччи дии. Ол нэдиэлэ хаста даҕаны онно. Биир дьарык оҥороору кини Тааттаттан Чурапчы дьарыктана кэлэр. Онно мин соһуйбутум. Ты бэйэтэ этэн кэлэр этэ. Эйин кытта дьарыктаныахпын баарабын диэн. Аа, кэл баһаалыста диэн була. Онно соһуйбутум. Хата Тааттаттан Чурапчыга дьарыктана кэлиэхчээбит диэмин. Нэдиэлэ хаста даҕаны аны. Онно туох күрэхтэһиилэргэ көрдөххө улаханнык оннук боростуой баа ол бэйэтэ. Аны бүтэһик көрүҥнэргэ маннык тардар дигини апсаҕай буоллун, сүүрүү буоллун. Муомалыбыттан холобура тоҕун хасаралаахха Хабаров диэн Юрий үһүс миэстэ буолар дьүөтэ Дыгынга. Онтон ким да киспэтэх этэ холобура Муома. Туспа эппиэтинэстээхпин Муомабын ааттатар диэн. Муомалар история киириэхпин баҕарабын диэн хайыым буолла мотивацияланабын. Эһэбин кытта хайыыр этим. Элбэхтэ үлэлиир этим. Үлэни элбэхтэ иккиэн үлэлээбиппит. Харан ынырык үлэлэтэр этэ эһэм. Онно бу аҕыйах оскуола бүтэр курдук олох күүһүнэн кыттарбат оҕонньор. Эһэм эмиэ туспа күүстээх киһи. Оттуу дьаа би техника ботах булла оттугут. Барыта илии, илии. Эһэм сааһа билин хеттонүс. Хеттонүһэ. Биин даҕаны олох чып курдук сылдьар. Ана оттуур этибит өлбө иккиэн. Ана Һин биир оҕо сүрэҕэлдьиир буолла оттуурун. Ол иһин от соһорго элбэх баайы уурар этим холобура. Таҥаска уурар буолбут биһи онно соһон сиэрдийэ кэтэрдэн соһор этибит оҕус курдук. Онно оһон дьарык дьарык курдук ылынар этим хас биир оттооһун. Түргэнник бүтэр бүтэр киһи диэммит. От соһон соһон. Аны сирбит уу туохпут барыта уу хаар буолла ди. Дулҕа ин диэппит. Ыарахан баай буолааччы. Эһээм эмиэ туга улахан миэхэ кылаада спорт өттүгэр. Бэйэтэ эмиэ эдэригэр ыстана чэпчэки атлетикаҕа элбэхтик киирсибит киһи. Улуһугар диэххэ ыһыктарынан уонна оттуу да сылдьан машина кэпсиир аҕай этэ. Күүстээх дьоннор тустарынан элбэхтик кэпсэтээччибит. Улуус да буллун, саха эрэ буллун, аан дойду күүстээх дьонун барытын ырытар этибит. Бэйэтэ эмиэ кэпсиир этэ. Дэриэбинэҕэ баар оҕонньоттор ким хайдах күүстээҕин, хайдах айылҕаттан айдырыылаах дьоннор баалларын туһунан элбэҕи билэр этэ. Онно мин хайдах эрэ мин кинилэр курдук буолуохпун баҕарабын диэн эмиэ испэр толкуйдуур этим эмиэ. Оттон кырабын иин дэм уруһум арай кыра оҕус этэ наһаа кырабын дэммэт этим бит хайдах баар кии күүстээх буолан сөп диэммит. Кинилэр курдук эмиэ бэйэм дьиэм таһыгар дьарыктанар этим. Ыараханы көтөҕөр холбура. Үлэ буллум, үлэҕэ эһээбин ситиэхпин баҕарар диим. Бэрэбинэ көтөҕөр этэ эһээ, видео диибин оҕо сылдьан. Ынырыктык көтөҕөр, улахан бэйэтиттэн баҕас икки төгүл ыараханы көтөҕөр, этэн үс төгүл ыараханы көтөҕөр. Кини курдук эдэр буллаам дьэ, оҕо буллаам, мин кисиэхтээх буллаам диэһэм кытта кыйбат этэ эһээбин олох. Ол иһин дьарыктара туу биэрбит буолуохтаахтар элбэх. Баазаны диэххэ. Тоҕус сомторго күрэх буолбута Чурапчыга. Онно олох үчүгэйдик киирсибитэ. Ол онно биһи дэриэбинэбиттэн сылдьарым Чурапчы аймахтардаах. Онно Үрүҥ Күөл Хадаарыар аймахтардаах. Ол онно кэлэн сынньанан буолбута. Таат, тохтон Тааттаттан кэлбитэ аха. Андросов Стаска кэлэн ол аҕыйах күн хонон буолбута. Күрэхтэһэ биримэтигэр. Ол кэттэн манна наар Модуҥҥа кэлэн дьарыктанааччы. Ол оттон уже билсэн хаалаахпыт үрдүк. Хапсаҕай да буоллун, мас да буоллун киисээччибит тэҥҥэ уонна бииргэ дьарыктанааччыбыт. Тааттаттан кэллэҕин аайы Модуҥҥа кэлэн наар манна уолаттары кэлэ сылдьааччы. Онно билэрбинэн характера диэн өһөс олох, олох өһөсөһүнэ өһөс. Ыраахха дылы барардыы дьарыктанар олох будущее көрөр диэби курдук. Тохтон да соллубат. Онно характырдаах киһи. Үчүгдүк киристэ кубок чемпиона. Олох барыларын соһуталаата. Улаханнык хайатын аймаата диэххэ. Онно хапсаайар бастаабыта тааһыгар үчүгдүк олох түсүбүтэ диэби курдук. Билигин олох хаамыт хайыр бириэмэтэ дии саныыбын. Түһүнэр бириэмэтэ. Билигин олох бириэмэтэ кэллэ дии саныыбын. Тыгыҥҥа Бүгүҥҥэ да көрөрбүт буолуо дьаһаннынна. Саха многоборьета бу кэнники кэм олус күүскэ диэн тэтимнээх таһайдан иһэр. Сылтау бу Николай Матананов клуба арыллынна ааспыт сыл. Мин билэрбин өссө Антон Тайтонов Намга клуб арыймыта эти. Мэйэн аластыгыла Тимир Стыгбека дьарыктыыр. Осынан хайдан иһэр. Эти кэлэн эдэр оҕолор кэлэн өссө сайыннарыахтара диэн эрэнэбит. Бүтэбит сылдьылаах оҕолор тахханиахтара диэммит талааннаах. Бу сына спордунан дьарыктан диэн ыҥырыам этэ ол любой спорт. Хас биирдии спортка үрдүк чыпчааллары дабайар атаатыннар диэн баҕарыам этэ. Онтон бэйэҥ ыалдьааччыларгар бар дьоҥор туох диэн аналааххын, этиилээххин? Атабы кэнники олох чувствуйдаан эрэбин миэхэ балийды дьон бааллар эбиттэр. Онтон олох олуһун диэн быйыл кынаттанан эрэбин. Үөрдүкпүн көтүдүкпүн наһаа баҕарабын. Уонна улууһум хаһааҥҥы таҕар даҕаны Муоматтан Муомат аатын ааттатан эрэбин диэн дьэ билиннэрэн эрэбин диэнтэн эмиэ туохтаахпын сыаллаахпын баҕарым это өссө поддержкалаан буолугар кыылдьын. Түһэн биэриэм ол. Сэрэ иннибит диэки барыта. Күндү көрөөччүлэр, эт-хаан өттүнэн күүстээх, өй-санаа өттүнэн ыраас буолуоххайын. Модун санаалаах, модун күүстээх буолуҥ. Модун биэриигэ көрсүөхпүт.